Maupay nga gab-i, mga kabugtoan, muli. It's good to be here once again. Kumusta an iyo brownout day? Okay, I want you to open your Bibles in the book of Acts. Aton mga sermon yana, tikang ha book of Acts. Our passage today is Peter's second sermon in Acts. This happens after the healing of a lame man. So I want you to open your Bibles in Acts chapter 3, verses 11 to 26. Kay aada na kamo? We will be reading from the New International Version. Okay, Acts chapter 3, verses 11 to 26. While the beggar held on to Peter and John, all the people were astonished and came running to them in the place called Solomon's Colonnade. When Peter saw this, he said to them, "Men of Israel, why does this surprise you? Why do you stare at us as if by our own power or godliness we had made this man walk? The God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God of our fathers, has glorified his servant Jesus. You handed him over to be killed, and you disowned him before Pilate, though he had decided to let him go. You disowned the holy and righteous one, and asked that a murderer be released to you. You killed the author of life, but God raised him from the dead. We are witnesses of this. By faith in the name of Jesus, this man whom you see and know was made strong. It is Jesus' name and the faith that comes through him that has given this complete healing to him, as you can all see. Now, brothers, I know that you acted in ignorance, as did your leaders, but this is how God fulfilled what he had foretold through all the prophets, saying that his Christ would suffer. Repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord, and that he may send the Christ who has been appointed for you, even Jesus. He must remain in heaven until the time comes for God to restore everything, as he promised long ago through his holy prophets. For Moses said, 'The Lord your God will raise up for you a prophet like me from among your people. You must listen to everything he tells you. Anyone who does not listen to him will be completely cut off from among his people.' Indeed, all the prophets from Samuel on, as many as have spoken, have foretold these days. And you are heirs of the prophets and of the covenant God made with your fathers. He said to Abraham, 'Through your offspring, all peoples on earth will be blessed.'" Verse 26, "When God raised up his servant, he sent him first to you to bless you by turning each of you from your wicked ways." May the Lord bless the reading of his word. Mga kabugtoan, since we have already held our consolidators training tonight, I want to speak about the right way of proclaiming the gospel. As partners of God in expanding His kingdom here on earth, we as His followers, this is what we need on how to share, how to proclaim the gospel to the people. So, dapat kay partner man kita han Ginoo in expansion of His kingdom here on earth, dapat maaram kita, mga kabugtoan, kung papano mag-share han gospel. Amen? So, ano an iyo nahibaroan nga mga pamaagi han pag-share han gospel? Di ba? Nahibaro kamo han one verse evangelism. Di ba? Then, sharing your personal testimony. Then, the star approach. Di ba? Then, ano pa an sunod? Using the springboard. Then, the four spiritual laws. So, those are many ways on how to proclaim or share the gospel of Jesus Christ. So, mga kabugtoan, we've all had opportunities to share the gospel, to share our faith to other people. But, mga kabugtoan, we could not think fast enough to figure out what to say, di ba? After an hour, nagkakamay-ada kita maupay nga ideya kun ano an aton dapat i-share. But then, the opportunity is gone. Di ba? So, danay nagkakamay-ada, karuyag naton mag-share, pero nauubusan kita han bala. Naubusan kita kun ano an aton dapat i-share. Ito dida, nawara na an imo opportunity nga makapag-share. So, if you are like that, mga kabugtoan, our passage today is an instruction that will help you how to proclaim, how to share the gospel if God opens the opportunity. So, an aton yana passage, this is really an example on how to proclaim the gospel. This is Peter's second sermon, mga kabugtoan, wherein hini dinhi nga libro, wherein hini dinhi nga senaryo, mga kabugtoan, God has just used Peter and John to heal the lame man who have been lame from his birth. So, gingamit hi Peter ngan hi John para pagalingon niya ini nga lame man, ini nga tawo nga diri nakakalakat. An story nasiring, one day, Peter and John was going up to the temple at the time of prayer meeting. Maybe Peter and John was about to attend the prayer meeting. So, hito dida nga kakurulpon, mga, the Bible says at alas 3 han kakurulpon, tikadto hira ha temple ngan hi John. May usa nga lame man who has been carried to the temple gate every day to beg from those who were going to the temple. So may-ada lame man nga gindadara ngadto ha temple, didto ha temple gate para makilimos. So when he saw Peter and John about to enter the temple, he asked them for money kasi makililimos nga. So when Peter and John noticed this lame man, he looked straight at him and said, di ba, ha verse 6, nasiring hiya, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." So at that moment, the lame man was healed. Naupay hiya dayon ngan nakalakat hiya. A crowd quickly gathered amazed of what had happened. So, hito dida nga moment nga, of course, Na-shock an mga tawo, an crowds, because hi Peter ngan hi John, imagine, nag-pronounce la hira, nasiring hiya, hi Peter nga, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." So, hini dinhi nga senaryo, mga kabugtoan, ini nga lame man nakalakat dayon. Of course, Peter and John was not, kumbaga, was not standing there tongue-tied. Kumbaga, waray hira Peter katulala hito dida nga senaryo nga kon diin an crowds nagtirok ha ira dayon. Rather, Peter delivered an impromptu message that God uses to save 2,000 souls. In his first sermon, when Apostle Peter delivered his first sermon, 3,000 souls got saved. Here in chapter 2 adto, in chapter 3, when Peter delivered his second sermon, imagine, 2,000 people got saved. Imagine, mga kabugtoan, in just two sermons, 5,000 people were added to their number. Grabe talaga, no, mga kabugtoan, nga preaching ni Apostle Peter. In this sermon, 2,000 got saved. So, makikita naton, mga kabugtoan, that in this Peter's sermon, Peter emphasizes three truths that we must emphasize, that we must use if we want to proclaim or share the gospel properly. So, number one, mga kabugtoan, kikitaon naton, number one nga way nga dapat naton gamiton whenever we want to share the gospel, we must exalt the Lord Jesus Christ. That's number one. And number two, confront sinners with their sins. Confront hira han ira mga sala with their guilt and the danger of judgment. So that's number two pattern in sharing the gospel. And number three, we must offer God's grace to those who repent. So amo ini an right way of proclaiming the gospel. Number one, we must exalt the Lord Jesus. Number two, we must confront sinners with their guilt and the danger of judgment. And number three, we must offer to them God's grace to those who repent. And the first and probably most important principle to proclaim the gospel, mga kabugtoan, is to exalt the Lord Jesus Christ. Kung kikitaon naton, mga kabugtoan, ini nga sermon ni Peter, ini nga iya second sermon, this sermon is full of the Lord Jesus Christ. Damo dinhi, gin-exalt talaga ni Apostle Peter an Ginoo. And people must consider who is Jesus Christ. Hin-o gud talaga hi Jesus? Amo ini an aton una nga, actually, this is really a guide on how to proclaim the gospel. Di ba? An una, i-exalt naton an Ginoong Hesukristo. An tawo kailangan nira mahibaro kon hin-o hi Jesus. That's why, mga kabugtoan, we need to know who Jesus is. Kailangan naton makilala talaga an Ginoo kon hin-o hiya. Di ba? Is Jesus a mere man who had some good moral teaching? Kon sugad ito hiya, of course, some people may adopt some of his teaching and reject others according to their own preferences. Di ba? Kon hi Jesus usa hiya nga magturutdo nga may-ada hiya maupay nga mga panutdoan, of course, ig-a-adapt an iya iba nga mga teaching. And of course, an iba hadto nga iya mga teaching, igre-reject. Siyempre, according to their own preferences. But an tawo, if they know that Jesus is his Lord and Savior, di ba? Crucified in accordance to God's plan and died according to his set purpose, then Jesus is also the coming judge of the whole earth. So dapat asya ito, makilala gud naton an Ginoo kon tawo la ba hiya or God hiya. Of course, many people will reject him. And many people also will follow him as Savior and Lord. But everything in witnessing, mga kabugtoan, hinges on exalting the person of Jesus Christ. So, number one talaga, ig-exalt talaga an ngaran han Ginoo. Actually, we don't proclaim the gospel properly unless we don't exalt Him. Di ba? Diri man talaga naton mapoproclaim an gospel or mai-share an gospel hin maupay, kon diri naton an Ginoo i-exalt, ipapataas. Of course, an Ginoo an bida, di ba? Diri kita. Hay ikaw an nagsi-share, diri ikaw an bida. It's the Lord. So, whenever we share the gospel to other people, so we must remember to exalt the name of Jesus. Amen. And to exalt the name of Jesus, we must divert, we must divert the glory away from ourselves. So, kon magsi-share kita han ngaran han Ginoo, dapat ida-divert naton an glory diri ha aton, kundi ha Ginoo. That's how we exalt the Lord Jesus. Here in our passage, Peter, mga kabugtoan, begins his sermon by diverting the glory for the miracle, mga kabugtoan, away from him and John. Di ba? Kon kikitaon naton ini nga passage, ini nga sermon, hi Peter, gin-divert niya an glory han miracles away from him and John, as if they had the power to heal the lame man walk. Di ba? So, kon kikitaon naton ha verse 12, nasiring dinhi. Nasiring dinhi Peter, "Men of Israel, why does this surprise you? Why do you stare at us as if by our own power or godliness we had made this man walk?" Kasi Apostle Peter, kita, take note, an siring ni Apostle Peter, "Kay ano kuno nga nantututok kamo, nantututok kamo ha amon, as if," nasiring ni Apostle Peter, "as if we had the power and godliness to make this, to heal this lame man." So, siyempre, an audience ni Peter, an crowd, thinking nga hi Apostle Peter ngan hi John, mga gamhanan na hira. They were powerful. Imagine, an lame man, the Bible said, lame, ini nga lame man from his infancy. Ibig sabihin, from birth, talaga, diri na ini nga tawo nakakalakat. So, nasiring hi Apostle Peter, "Why do you stare at us as if by our own power and God or godliness we had made this man walk?" Mga kabugtoan, if God uses us to bring physical healing to another person, it is not because of anything in us. Amen? Diri ito ibig sabihin nga gamhanan ka or gamhanan kita. Di ba? If God uses us to lead that person to saving faith of Christ, it's not because of anything in us. Diri ibig sabihin nga makarit ka mag-share. Memorize mo, damo an imo memorize nga mga verses sa Bible. Diri ito, mga kabugtoan, we have to divert the glory away from ourselves. Amen? Take note, we have to divert the glory away from ourselves. Kita, mga kabugtoan, hi Peter. Nasiring hi Peter. Nasiring hi Peter, "As if by our own power or godliness we had made this one walk." As if. An ibig sabihin, diri talaga ira kalugaringon nga gahom nga ini nga lame man nakalakat. Amen, mga kabugtoan? All glory and honor, praises, exaltation, thanksgiving belongs to God alone. Amen? We are just the vessel that the potters uses for his own purposes. Mga kabugtoan, we are just an instrument. Mga instrumento la kita, mga kabugtoan. Kon nagkamay-ada dida physical healing, praise the Lord, mga kabugtoan. Because gingagamit la kita han Ginoo. Remember, mga kabugtoan, to take the credit for anything that God does through us is to rob Him of the glory due to His name. I repeat, to take the glory for anything that God does through us is to rob the glory that really due to Him. So, pag-agaw ito han kahimayaan, han glory nga dapat nararapat la ha Ginoo. Tandaan naton nga mga instrumento la kita han Ginoo. We are just the vessel that the potters uses for his own purpose. Ako, damo an akon gin-pray nga waray kaupay. But diri kita ma-frustrate because we are just the vessel. Of course, may-ada liwat na akon gin-pray nga instantly liwat naupay. May-ada hito mga scenario ha aton, mga kabugtoan. Every time nga someone ask you to pray for healing, tapos gin-pray mo, naupay, praise the Lord. An Ginoo an nagwo-work hito dida nga scenario. So, we must divert any glory away from ourselves. Amen, mga kabugtoan? So, if someone praises you, mga kabugtoan, of what you have done, I think it's not bad to say thank you, di ba? Diri man talaga mali magsiring nga thank you. Thank you for the praises, but it's God should receive the glory. Amen? Pwede ka naman magpasalamat, pero an Ginoo dapat an makakarawat han himaya. God alone, God alone deserve the glory. So to exalt the Lord Jesus Christ, we must divert any glory away from ourselves. And then, we must tell the people who He is and what He has done. Dapat, pag nagsi-share ka han gospel, dapat isisiring mo ha ira kon hin-o an Ginoo. That's why ngani kailangan naton makilala hiya. Nasiring man, okay. Actually, kitaon naton, mga kabugtoan. Hi Apostle Peter, hini din hini nga iya sermon, he uses numerous titles that applied to Jesus. So, damo nga mga titles an iya gingamit nga gin-apply niya han ngaran ni Cristo. Jesus comes from the Hebrew name Yahuwah, Yahusha, or Yeshua, or Joshua, which means God save. That's the Hebrew name of Jesus. But of course, there are groups of people nga an ira ngaran la talaga ni Jesus, Yeshua. So, Yeshua is the Hebrew name for Jesus. Means Yahweh saves. So, Peter here was exalting the name of Jesus. So, kinahanglan hi Peter, damo nga name an iya gingamit han ngaran ni Jesus. Another name that Jesus used. Okay. Jesus was called servant of God, of the God of Abraham, Isaac, and Jacob. So, ginngaranan hini dinhi nga sermon ni Peter nga hi Jesus, usa hiya nga servant of the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Nasiring nga verse 13, "The God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God of our fathers, has glorified his servant Jesus. You handed him over to be killed, and you disowned him before Pilate, though he had decided to let him go." So another name for Jesus, dapat mahibaro ka kon hin-o hi Jesus, who he is. Peter called him a servant of the God of Abraham, Isaac, and Jacob. So, servant hiya ni Abraham and Jacob. Another name, mga kabugtoan, and Jesus is called the Holy and Righteous One. Verse 14, nasiring didto, "You disowned the Holy One and the Holy and Righteous One, and asked that a murderer be released to you." Holy means cannot commit sin, meaning Jesus is holy. Unrighteous, mga kabugtoan, hini dinhi nga word nga gingamit, it means that it focuses on the fact that Jesus has done no wrong. Only God is truly holy and righteous. So in this sermon, Apostle Peter, nagngaran liwat hiya kan Jesus as the Holy and Righteous One. Another name is the Author of Life. Verse 15, sige din, "You killed the Author of Life, but God raised him from the dead. We are witnesses of this." Apostle Peter called Jesus as the Author of Life. Author of life means originator of life. Jesus is the author. Jesus originates life. He originates life, both physical life and spiritual life. Jesus also is the author of our salvation. But to know who Jesus is, kailangan mahibaroan mo that another name for Jesus is, Jesus is the author of life, the originator of life. Another name for Jesus is God's Christ. But this is how God fulfilled what He had foretold through all the prophets, saying that this Christ would suffer and that He may send the Christ who has been appointed for you, even Jesus. So another title for Jesus is God's Christ. So another Christ means Messiah. Another name for Jesus, another title for Jesus is the prophet whom Moses predicted. Verse 22, it says, "For Moses said, 'The Lord your God will raise up for you a prophet like me from among your own people. You must listen to everything he tells you.'" So, another title for Jesus is Jesus is the prophet whom Moses predicted. Actually, this is predicted in Deuteronomy chapter 18. Okay, not only that, Jesus was the one of whom all the prophets from Samuel onward, nasiring ha verse 24. Waray na ada dan 24. Nasiring, "Indeed, all the prophets from Samuel on, as many as have spoken, have foretold these days." Another name for Jesus is the seed of Abraham, through whom all the nation of the earth would be blessed. Nasiring ha verse 25, "And you are heirs of the prophets and of the covenant of God made with your fathers. He said to Abraham, 'Through your offspring, all peoples on earth will be blessed.'" That's the titles Peter used in describing the name of Jesus. But the main thing, mga kabugtoan, is to bring the person face to face with who Jesus is. Di ba? Amo man talaga an main thing talaga when you were sharing the gospel to the people, you have to share, you have to exalt who Jesus is and who He is. And another thing is what He has done. Ano an hin-o hi Cristo ngan ano an iya ginhimo. So to exalt the Lord Jesus, we must know who He is and what He has done. Nasiring an verse 15. Nasiring verse 15, "You killed the author of life, but God raised Him from the dead. You are witnesses of this." Taw, mga kabugtoan, Peter made it clear that Jesus died on the cross. Nasiring hi Apostle Peter, "Ginpatay niyo an author han kinabuhi." He makes it clear that Jesus died on the cross, raised from the dead, and will be coming back to judge also those who rejected Him. So, gin-point talaga dinhi ni Apostle Peter nga hi Jesus namatay, ginbanhaw, ascended to heaven, and He will be coming back to judge the living and the dead. Mga kabugtoan, the cross of Christ must be the central feature in our witnessing. So, an aton gud central, an aton sentro han aton pag-share han gospel, an cross ni Christ. Of course, the Bible said an cross ni Christ is foolishness to those who are perishing. But for us who are being saved, it is the power of God. The reason, mga kabugtoan, why we commemorate the Holy Communion, ano an reason why we commemorate the Holy Communion every last Sunday of the month? Why? Why? Because, mga kabugtoan, it reminds us of what Jesus has done on the cross. So every time we commemorate, it reminds us of what God has done for us. Amen? His death on the cross brings us forgiveness. Because the Bible said, "For without shedding of blood, there can be no forgiveness." So that's why we commemorate Holy Communion. Pagpahinumdom ito ha aton, mga kabugtoan. Para diri kita hinumdom, kasi kita, limtanon kita. Madali kita manluya because diri naton pirmi nahinunumduman an kamatayon han Ginoo didto ha krus han Kalbaryo. Actually, waray talaga kita maihambog, ano? Because of the love of God. Grabe nga gugma, mga kabugtoan. That's why Jesus said, "No greater love than this, than to lay his life for his friends." Grabe an iya kinabuhi, ginlay niya an iya kinabuhi para han iya mga katawhan. So, hinumduman naton, mga kabugtoan, when we were sharing the gospel, we need to know not only who He is, who Jesus is, dapat mahibaroan liwat naton what He has done. Amen. Dapat mahibaro kita kun ano an iya ginbuhat didto ha krus han Calvary. So, may-ada na kita sample, ano, han, actually, ini nga sermon ni Peter, Peter uses a springboard. Di ba? Springboard hiya, he uses the healing of the lame man para hiya makapag-share han Word of God. Di ba? Dida han aton training, nakita ko talaga may-ada nira gingagamit nga tubig la, paano hiya makakag-share han Word of God. Di ba? Hini dinhi Peter, an healing han lame man, an iya gingamit para mag-share hiya han gospel. An hiya rin iya dinhi gin-share kun ano an ginbuhat han Ginoo ha aton. Amen, mga kabugtoan. Makita naton, hi Apostle Peter testifies that God raised him from the dead. Ginbanhaw. Nasiring ngani verse 15, "God raised him from the dead. We are witnesses of this." Pero si Apostle Peter, ini ginbanhaw han Dios, ini hi Cristo. Ginbanhaw han Dios nga nasiring hi Peter, "We are witnesses of this." Mga kabugtoan, the resurrection of Christ is the central fact of Christianity. The resurrection of Christ is the central fact of Christianity, without which everything else fall down. So, an sentro talaga, mga kabugtoan, han aton witness is the cross of Christ. And the resurrection of Christ is the central fact. Amen? Imagine, mga kabugtoan, of all religious founder and great religions of the world, only Jesus resurrected from the dead. Buddha died and his body was still in the grave. Muhammad died, his body was still in the grave. Confucius died, his body was still in the grave. But Jesus died, and the third day he rose again. Christianity is the only true religion. Amen? Palakpakan naton an Ginoo. An resurrection ni Christ, amo ini an central fact of Christianity. Bugto, we have a living originator. Jesus said, "Because I live, you too will also live." So praise the Lord, mga kabugtoan, an ginsusundan naton, an ginsiserbihan naton, nabanhaw tikang ha kamatayon. When He comes, mga kabugtoan, every soul that does not obey Him, ano an siring han Bible, verse 23, shall be utterly destroyed from among His people. Kawawa, mga kabugtoan, an udton waray Ginoo ha kinabuhi. That's why dapat may burden kita. May burden pa ba kamo pag-share han gospel? Hi kita talaga an may karapatan mag-share han aton faith. Because an aton religion per se is the only true religion who has a living originator. Amo la an founder han mga religion, religious founder han mga religion dinhi ha kalibutan, who rose from the dead. Jesus died and rose again. And He will be coming back for His people. He will be coming back to judge those who rejected Him. Amen, mga kabugtoan? Ngan nasiring nga verse 23, di ba? Anyone who does not listen to Him will be completely cut off from among His people. He will come again as Savior and Lord to those who believe in Him. Jesus will come again as Savior and Lord to those who believe Him. Do you believe Him? He will come as Savior and Lord. But for those who does not believe Him, the Bible said, they will completely cut off from among His people. Grabe, mga kabugtoan. Thus, mga kabugtoan, kon kikitaon naton hi Peter, bear witness properly kon papaano ig-share an gospel. Siring ni Apostle Peter, hini dinhi nga iya sermon, we must exalt the Lord Jesus. Amen? Who He is and what He has done and what He will do when He comes again in power and great glory. So, upod kon ano an iya, of course, Jesus will, diri la makanhi kon ano la nga pagbalik niya. But He will come again to judge. So, Jesus judge siya, He will be judged when He come again. The second time Jesus will come, He will be judged. In His first coming, He is a servant. He was a servant. But when He comes again, judge na hiya, mga kabugtoan. Okay? The second principles to proclaim and share the gospel is, and number 2, mga kabugtoan, confront sinners with their guilt and warn them of impending judgment. Nasiring verse 13, "You handed him over to be killed, and you disowned him before Pilate, though he had decided to let him go. You disowned holy and righteous one, and asked that a murderer be released to you. You killed the author of life, but God raised him from the dead. We are witnesses of this." Mga kabugtoan, perhaps Peter was making up his cowardly denial a few weeks before, di ba? But he was not diplomatic in hitting his audience. Di ba, mga kabugtoan? With the terrible sin they had committed in crucifying the Lord Jesus. So kung kikitaon mo, mga kabugtoan, Peter was not diplomatic. In fact, nasiring hiya, "You handed him over to be killed. You disowned him before Pilate. You disowned the holy and righteous one. You killed the author of life." Grabe talaga an ka-bold ni Peter, ano? Pero few weeks before, gin-deny niya an Ginoo. Siguro, hi Peter karuyag talaga bumawi. Karuyag, mamawi-bawi na hiya ha Ginoo. Siya, "Peter, you can kill. You can kill him, but you cannot triumph over him because he is the author of life." Amen? So, grabe an, kun imo istudihan, mga kabugtoan, ini nga sermon ni Peter. Sobra talaga. Kitaan mo, Jesus did not die on the cross para la hira magkamay-ada han maupay nga kinabuhi. Di ba? Of course, Jesus died on the cross because they are sinners. Ngan kailangan nira, ngan kailangan hira umatubang han wrath or judgment han Ginoo. Di ba, mga kabugtoan? Without the Savior, they will face, of course, both the physical death and spiritual death. Meaning, eternal separation from God in the lake of fire. So, if a person was born twice, he will only experience physical death. But if a person was born twice, was born once, he will experience both physical and spiritual death. So, an ibig sabihin, imagine, physical and spiritual death, eternal separation from God. Imagine, eternal separation, diri ito joke, mga kabugtoan. Kaya ngani kon kikitaon naton it aton kinabuhi dinhi ha kalibutan, actually, kulang pa talaga it aton ginhihimo para ha Ginoo. Kikitaon, if you study the whole counsel of God, makikita nimo pa, mga kabugtoan, that really God deserve to be worshipped. Hiya an Diyos nga kailangan la alagaran. So, if you are living, mga kabugtoan, for sin rather than for the Lord, mga kabugtoan, you are like choosing, nasiring an aton passage, you are like choosing the murderer instead of Christ. So, sugad hito, mga kabugtoan, an aton kinabuhi. But salamat ha Ginoo, you choose to follow Christ. If you choose to follow Christ, then you have eternal life. That's a promise, mga kabugtoan. Diri kita mahingalimot han ginbuhat han Ginoo didto ha krus han Kalbaryo. Amen? So, His blood shed for the remissions of our sins. Amen? He offered His body as living sacrifice and blood shed so that we may receive forgiveness. Imagine, grabe an aton talaga nakuha nga benefits dida nakilala naton han Ginoo. Imagine, kon dudumduman naton nga gin-offer han Ginoo an iya kinabuhi for the sake la han aton salvation, di ba? Parang an aton ginbubuhat han aton kinabuhi dinhi ha kalibutan, diri enough, mga kabugtoan, nga himuon naton an kanan Ginoo, guti la, kumbaga part la hi Lord ha aton kinabuhi. Mga kabugtoan, hi God diri hiya nagbibiling han mga half-hearted commitment. An iya ginbibiling an mga wholehearted commitment. Ayaw paghimoa hi God nga part la han imo kinabuhi. Dapat hi God, imo talaga hiya kinabuhi. Amen ba, kabugtoan? Jesus is our life. Hiya an aton kinabuhi. As if diri kita mabubuhi kon waray hiya. Di ba? Amen ba, mga kabugtoan? Diri kita mabubuhi kon waray an Ginoo. Kon kikitaon naton, mga kabugtoan, ini nga, some of the Jewish leaders kasi have committed the unpardonable sin by attributing Jesus' work to Satan. Of course, diri hira ignorante. Ngan waray hira kapasayloan, di ba? An iba naman nga mga leaders, they were zealous of their Jewish system. Pero diri hira, ignorante hira an true identity of Christ. Sugad hito, ano ni nga mga Jewish people. Though didto ha ira umabot an Messiah, yet Jewish people rejected the Messiah. And that's why the preaching of the gospel nagtipakadi na ha mga Gentiles. And praise God, naapi kita hito. And the Bible said, because of the hardening of the Israelites, hikita an nakatagamtam han katalwasan. Amen, mga kabugtoan? So, ini nga mga religious, ini mga Jewish people, in fact, an akon nabatian, nabasahan nga statistic han true follower ni Christ ha Israel, mga aada la ha 10%. And Israel today is still in their Jewish tradition. Diri pa talaga hira Christian. So, nakakalungkot, ano? Didto pa ha ira umabot an Ginoo, yet waray an Ginoo kilalaha han mga Israelites. So, amo, that's why Apostle Peter, hini dinhi nga scenario, when the people quickly gathered, ginhimo ini niya nga opportunity nga mag-share han gospel han mga Jewish people. Well, kita man iya number 2 nga pamaagi, confront an sinner han ira guilt. This is what we are going to do when we share the gospel to the people. I-confront an imo contact, an tawo nga imo ginsi-share-an, han ira guilt, so that they may realize han ira need for a Savior. Di ba? Kon diri hira hibaroan an ira mga sala, an consequences, of course, diri hira makaka-realize han Savior. Di ba? Kay kita, nahibaro man kita nga how sinful we are. Na-convict kita han mga sala nga aton mga ginbuhat. That's the reason why we come to Him. So, another principle, mga kabugtoan, nga kailangan niyo tandaan whenever we proclaim or share the gospel to the people is we must confront the sinner with their guilt so that they may be able to realize their need for a Savior. And number 3, mga kabugtoan, offer God's grace to the repentant. So, ig-offer an mga, nakita mo ha, mga kabugtoan, after Peter accusation of his audience, di ba? Hini dinhi nga, siring hi Apostle Peter, "You killed the author of life." Ya, gin-accuse talaga an mga Jewish people hini dinhi nga scenario. Of course, you would expect Peter to say, "You're all going to burn in hell." Di ba? Dapat masiring hi Apostle Peter, "Mangangadto kamo ngatanan ha impyerno." Then lakat hiya dayon. But of course, so diri ito asya an ginbuhat ni Apostle Peter, di ba? Peter exhorted them and said, nasiring Apostle Peter, "Repent then and turn to God so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord." Grabe, mga kabugtoan. Peter was offering hope of God's mercy to any who would respond. He said, "Repent then and turn to God." So, that's how we offer God's mercy to anyone who respond. Sugad hini, mga kabugtoan. So, imo na gin-exalt an ngaran han Ginoo. Tapos ginpresentar na nimo an sin. Nagkamay-ada na conviction, na-realize na niya nga sinner hiya. Tapos kailangan niya han Savior. Then, tamang-tama, mga kabugtoan, ha pagtatapos, ig-offer an God's mercy. Ig-offer nga may-ada pa hito, siring nga bugto, may-ada pa hito solusyon. Di ba? Akala mo, sugad ka na la hito magpasawalang hanggang. May-ada pa hito solusyon. So, offer God's mercy to those who repent. Okay? Of course, an mga diri nagre-repent, makuri talaga ig-offer an mercy han Ginoo, di ba? But for those nakikita nimo nga nagkamay-ada na talaga interest han pagpamati han Word of God, nakikita mo na nga nagkamay-ada na hiya repentant heart, it's time to offer the hope of God's mercy to them. Amen? I-present ha ira an paglaom. Because repentance is a change of mind which result in a change of one's entire life. So meaning, turning to God from sin. An repentance, pagbaya tikang ha mga sala. Halimbawa, ini an sala, ini hi God, ibig sabihin, turning 180 degrees to God. Amen ba, mga kabugtoan? It is to leave our sin before and turn to God. So, pagbaya na han mga sala hadto nga aton ginhihigugma. Di ba? Di ba, damo an aton mga darling sin. So, an repentance means turning our darling sin to God. So, that's repentance, mga kabugtoan. Mga kabugtoan, no matter how sinful you are, no matter how many terrible things you have done in your life, just repent, mga kabugtoan. God will give you in advance. God, nasiring ha Bible, a time of refreshing that will give, that God give in advance. Because He will wipe away all our tears and bless us. Mga kabugtoan, in conclusion, whenever, mga kabugtoan, we have the opportunity to talk to people about spiritual things, amo la ini, mga kabugtoan, an aton angay hinumduman. We seek, una, we seek to exalt the name of Jesus. Number two, we confront sinners with their sins so that they may able to realize their need for a Savior. And number three, offer. Don't fail to offer God's grace to those who repent. Mga kabugtoan, gin-invite ko kamo nga magkatukdaw. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.